friends, look at this. Aku menemukan banyak mainan hewan sepertinya keren-keren. Sayang sekali, sangat kotor dan berlumpur. Widih, lumpurnya sangat tebal. Wow, ada yellow color. Belalainya sangat panjang. Hewan apa ini? Kita masukkan. Wadidaw, ada blue color. So cute. Memiliki punuk. Hewan apa kira-kira? Widih, telinganya sangat panjang. Ada hewan laut juga. Yes. Mantap sih. Wow, so cool. Keren betul. Widih, bentuknya sangat unik-unik. Seram sekali. Giginya sangat tajam. Hewan berkaki 4. So beautiful. Widih, sepertinya ada hewan pemangsa. Keren, keren, keren. Besar sekali. Wow, memiliki cula. Gokil. Widih, so cool. Terlihat gagah. Oke. Wow, lucu sekali. So cute. Burung apa ini? Widih, lehernya sangat panjang, sangat kotor dan berlumpur. Kita masukkan. Oke, semua mainan hewan sudah kita kumpulkan. Let's go kita bersihkan. Wow, di sini sudah ada air bersih, sangat jernih. Mari kita mulai mencuci semua mainan ini. Kita ambil yang pertama. Ada hewan berkaki 4. Kita bersihkan. Keluarlah seekor zebra. Amazing, gagah sekali. Wow, ada yellow color. Giginya sangat tajam. Mari kita lihat hewan apa ini. Keluarlah ikan hiu. Hewan pemangsa sangat menyeramkan. Wadidaw, memiliki punuk. Hewan apa kira-kira? Kita lihat. Keluarlah seekor unta. Hewan yang hidupnya di gurun. Keren, keren, keren. Widih, ada blue color. Mari kita bersihkan. Sepertinya sangat unik. Keluarlah seekor beruang. Wow, memiliki badan yang sangat besar. Mantap sih. Mari kita lihat hewan apa ini. Kita masukkan. Keluarlah seekor panda. So cute. Sangat menggemaskan. Widih, ada yellow color memiliki tanduk. Keluarlah seekor domba. Wow, keren sekali. So cute. Widih, belalainya sangat panjang. Mari kita bersihkan. Sangat kotor dan berlumpur. Keluarlah seekor gajah. Wow, ukurannya sangat jumbo. Wadidaw, hewan berkaki 4. Mari kita lihat. Keluarlah seekor kuda. Widih, hewan pemakan rumput. Gagah sekali. Wow, memiliki sayap yang sangat cantik. Burung apa ini? Keluarlah burung elang. Sepertinya dia memakan daging. Hewan pemangsa. Widih, ada green color. Lehernya sangat panjang. Kita bersihkan. Keluarlah seekor jerapah. Mantap, tinggi sekali. Wadidaw, lanjut kita ambil green color. Sepertinya ada hewan pemangsa. Keluar
Keluarlah seekor harimau. Sangat menyeramkan hewan karnivora pemakan daging. Widih, telinganya sangat panjang, mari kita bersihkan. Keluarlah seekor kelinci. So cute, imut sekali. Widih, widih, sangat panjang. Mari kita lihat. Keluarlah seekor ular. Hewan yang sangat berbisa. Hati-hati ya teman-teman. Wow, kita ambil yang terakhir. Mari kita lihat hewan apa ini. Keluarlah seekor rusa. So cool. Semua mainan hewan sudah kita bersihkan. Bye-bye.